We're very concerned about the reports of forced labor in Tibet. Pönando zenxie tone pömitsur nge zue chechube tela Amerike chisi legung ki mangzu da zhuwa mi yutobdan nge zue tsenpe chungchi le ro shenpa zote Scott Busby la ki tutsab chenpo yoba sumba tanta. Amerike na zenxie gone nge zue chechube chachu la tacho shi zingi yoba tang. Zenxie nge zue gui ne suebe tsongso nangden chi gyu tola tamcha ki si chu lakdar che sue yobe. Pönando zenxie ki nge zue chongdar guibe nge zu tela yalen kanda che gui mi ta gyu yin she Asia Rawalung di kange pyoge dezen la dejo na yobre. Ari sinzi Joe Biden shungzinki jinda tangpyo tse inshu yin kengur shebe che. Ta dechar sagor chuzam song yue jing. Kongi sinzi yoyomir shenbe ka. Pyoge lana mebe uti chino khonsi kimgunchi bucho na jeje shugi tang. Pyo duyon ta dewe ne duyon te gyana la donglen nebu chi gyu yinba song yobre. We do recognize the important role played by the Dalai Lama, and we continue to urge the Chinese government to engage in a direct and constructive dialogue with the Dalai Lama. Koskem go Dalai Lama chogi zetin ta nuba kechi yimba nganzu ngunzi shugu yue la kena shula koskem go Dalai Lama chodal hen tagar deme shune sangcho ge nyuden tume yombe bögu mutu shugu yue che sonye bare. Dini Amerike chisi legungi chinda sunbe tse sumjungin zamli yekıfta yulu nige la nyebe duwami topdangi nedan te Nidong nishulu lokor nyendo dömbe nabe jesu, Asia Rawalung di kange pyoge de zenki, mikse jandi lendeb to, desho nabashi yinbache. Ari chisi chungchi Blinken choki, nyendo dömbe nabe kabla. And the Biden-Harris administration will stand against human rights abuses wherever they occur. Sinzi Biden choki duwami topdangi nedun di, Amerike chisi nedun kechen nangmashidu jogyu chosem tembu zingi yuejing. Standing up for human rights everywhere is in America's interests. Dini ngwe rang tang, chisi legung yongzo ki kene chenpur zigi yue che, song yubare. Amerike shungzi ngame kapsu, chisi legung nang, pöden mikse dedu guzab kosha nang gyur, duyun losum da chegal hazam gor yue ne yang. Sinzi Biden shungzi ngwe ne, pöden mikse guzab kosha nang gyur chosem tembu yuba, dejo na yubare. The Secretary has indicated his firm commitment to appoint a special coordinator on Tibetan issues. Si chungchi choge pöden mikse guzab kosha nang gyu tela chosem tembu yuba, ngonda sebu tang yuba re la, mikse guzab kosha dan debe te, nisu dida sebu sekyang suyo chaba re che, gane nakdu. One of the priorities for the Biden-Harris administration is to not only take actions ourselves, but to work in combination with other like-minded countries. Biden shungzi ngwene kene zisa zuwa chikni tunjo ge gegab inyu tang, Canada, Europe tunzo che da nyamle che de Canada tongla nyeche ge gyu chunbe le dun ka pegyu de yinba tang. Di Pukyang ringbor Canada ge samlu tongcho tola nuba tang dumde shi yongwe ngoba chigi yoba re che sugudu. Nyepa dikcho nange tamdi wonchu la tang, sargo chokdi da nyendo shungen de shi wonchu yin.